Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani kepada semua yang sedang berada bersama-sama kita di channel YouTube ini. Alright, jadi hari ini saya telah diminta untuk berkongsi sedikit maklumat tentang membudayakan penggunaan teknologi, peranan model SAMR. Alright, saya rasa sejak daripada berlakunya COVID 2020, penggunaan teknologi di dalam pendidikan, di dalam classroom meningkat dengan mendadak. Saya rasa secara tidak langsung guru-guru ataupun pendidik di sekolah-sekolah terpaksa oleh kerana keadaan ketika itu kita terpaksa menggunakan teknologi untuk memastikan kelestarian pendidikan anak-anak kita. Sebab saya rasa pada waktu itu kita lihat masalah COVID tidak akan mudah diselesaikan. Jadi kita melihat jangka masa panjang dan untuk memastikan pembelajaran berlaku secara terus, maka kita digalakkan untuk menggunakan teknologi sebagai medium penyampaian pembelajaran di sekolah. Dan ketika itu bermacam-macam lah ya platform dan teknologi yang digunakan oleh guru. Tetapi bila COVID telah dapat diselesaikan dan anak-anak dan juga guru-guru kembali ke sekolah, penggunaan teknologi ini dilihat menurun sedikit. Ramai guru-guru yang lebih selesa menggunakan secara tradisional semula. Pada saya itu adalah orang kata a step back ya. Kita dah pun belajar, dah pun take the risk, dah pun menggunakan teknologi semasa COVID, dan bila keadaan sudah lagi tidak memaksa kita menggunakan teknologi, we take a step back dan tidak mengambil orang kata kebaikan penggunaan teknologi dalam pendidikan. Dan saya rasa kebanyakan guru dan pendidik mempunyai isu dalam menggunakan teknologi ini. Kebanyakan kita kadang-kadang menggunakan teknologi ini secara orang kata secara tidak berfikir panjang. At the end of the day, saya rasa kita sebagai guru, sebagai pendidik, apa-apa pun teknologi yang kita gunakan, at the end of the day kita mesti memegang kepada objektif yang teknologi ini boleh membantu pembelajaran anak-anak. Kita punya kayu ukur adalah kemenjadian murid at the end of the day. Memang itu pun tanggungjawab kita, memang itu pun yang kita nak lakukan di dalam orang kata di dalam sektor pendidikan ini. At the end of the day kita lihat student kita, pelajar-pelajar kita itu menjadi sebagai seorang murid. Dan adakah teknologi yang ada sekarang ni semakin hari semakin canggih boleh membantu proses kemenjadian murid itu berjalan dengan lebih efektif dan lebih efisien. Jadi kebanyakan kita kadang-kadang mempunyai persoalan itulah, sama persoalan di mana kata kalau kita guna teknologi ini ada impact ke, ataupun adakah lagi lebih menambahkan beban kerja kita, memberatkan lagi tugas kita dan sebagainya. Jadi hari ini saya nak memperkenalkan satu model yang sangat mudah untuk kita gunakan, especially kita sebagai pendidik, untuk kita memastikan bila kita menggunakan teknologi, bila kita memilih untuk menggunakan teknologi itu digunakan untuk membantu anak-anak kita belajar. Tak kiralah dia belajar apa pun, right? Tak kiralah di peringkat mana, di sekolah rendah ke, di sekolah menengah ke, di universiti ke, wherever. Alright, bila kita memilih sebagai pendidik, bila kita memilih untuk menggunakan teknologi untuk menambah baik ataupun menambah nilai cara kita mengajar itu dengan menggunakan teknologi, adakah ia betul-betul memberi impact kepada kita punya target audience, which is kita punya pelajar. Right? Jadi model ini dikenali sebagai SAMR model. Model ini telah dibina oleh Dr. Ruben Penetra ni, dan bila saya jumpa model ini dulu, saya dapat lihat bagaimana kita boleh menggunakannya untuk kita mengaudit diri kita sendiri. Sebagai guru, kita mengaudit diri kita sendiri di mana
apabila kita menggunakan teknologi itu, adakah again teknologi itu betul-betul membantu atau memberi impact dalam proses pembelajaran student. Bukan kita sebagai guru, actually impactnya untuk student. Jadi SAMR model ini menggariskan yang penggunaan teknologi di dalam kelas mempunyai 4 fasa ataupun 4 level, right? 4 tahap, 4 tahap. Tahap yang pertama dipanggil substitution. Alright, substitution ini adalah di mana bila kita menggunakan teknologi, okey, bila kita menggunakan teknologi untuk mengambil alih secara direct apa yang kita gunakan sebelum ini. Contoh yang paling senang, katalah kita mengajar bahasa. Selama ini bila kita nak suruh student kita membuat karangan ke apa ke, it has to be an exercise book dengan pen dan pensel. Maknanya pensel dan kertas lah. Kita menulis, mereka akan menulis dengan cara itu dan kita akan menerimanya. Bila kita ada kemudahan teknologi di sekolah, contohnya ada computer lab ke ataupun ada boleh bawa device di dalam kelas dan sebagainya, bila kita memberi assignment untuk membuat karangan ini tadi, kita mungkin membolehkan student kita, oleh kerana ada device dan lab dan sebagainya, kita membolehkan student kita menulis karangan itu menggunakan contohnya Microsoft Word. Right? Jadi sebelum ini kertas dan pensel, pen, sekarang ini dia menggunakan Microsoft Word, dia akan type karangannya itu menggunakan Microsoft Word. Itu saja. Dalam kita memberi assignment, dalam kita memberi tugasan kepada student kita, instruction kita sama. Cuma medium sekarang berbeza. Mediumnya sebelum ni kertas dan pensel, sekarang ni menggunakan Microsoft Word. Tidak ada keperluan lain yang perlu yang pelajar kita perlu lakukan dengan teknologi yang ada di tangan mereka. Walhal banyak aja features dekat Microsoft Word itu yang boleh kita gunakan untuk menambah nilai lagi experience students kita dalam mengarang. Tapi at the substitution level, kita hanya buat macam tu je. So, level yang paling rendah ataupun yang paling basic dalam penggunaan teknologi adalah substitution level. Right? Tidak perlu apa-apa, cuma the difference is dulu menggunakan kertas, hari ini menggunakan Microsoft Word, kemudian mungkin di-print dalam bentuk kertas juga. Right? Dari segi task itu sendiri, dari segi tugasan itu sendiri, tidak ada penambah nilai dari segi the kind of things yang kita nak student kita buat. Right? Adakah salah kita melakukan itu? Tak salah. Tak salah. Kita menggunakan model begini, macam saya kata tadilah, untuk mengaudit cara kita mereka bentuk learning activity pembelajaran yang ada di dalam kelas. Tak salah, tapi kita tak naklah berada di substitution level ni selama-lamanya. Because kalau kita hanya mengambil ataupun menggunakan teknologi di substitution level ini sahaja, maka rugilah kita ada teknologi yang canggih tapi kita hanya menggunakan yang paling basic. Walhal banyak lagi task yang kita boleh tambah nilai kepada tugasan yang kita beri kepada student itu, sebab dalam teknologi itu kebolehan itu ada. Right? So it is not wrong, but do not stay there forever. Jangan duduk di substitution level itu sampai bila-bila. Alright, so this is an example of apa yang kita maksudkan ya dengan substitution level. Contohnya lah, saya selalu kadang-kadang memberi contoh sebagai seperti kita menggunakan game-game seperti Kahoot lah contohnya. Alright, orang kadang-kadang melihat bila kita guna Kahoot tu kiranya memang menggunakan teknologi dan kiranya canggih dah lah kan. Tetapi kalau kita amati dengan teliti, penggunaan Kahoot untuk assessment ataupun penggunaan Kahoot untuk kita buat revision dengan student kita sama aja dengan kita menggunakan kita memberi student kita helaian kertas untuk praktis. There is no difference. Cuma Kahoot itu mungkin lebih seronok lah kan sebab dia dalam bentuk game. But dari segi task, orang kata dari segi task, dari segi mindanya, dari segi keperluan pemikirannya dan sebagainya, tidak ada beza menggunakan Kahoot itu dengan menggunakan paper pencil kind of test ataupun worksheet kind of test. Sama aja.
Alright? Itu yang kita nak lihat. Bila kita meneliti, bila kita mereka bentuk aktiviti-aktiviti yang kita nak bagi pada student, pertanyaan kita adalah kalau kita menggunakan teknologi, adakah teknologi yang kita gunakan itu akan menambah nilai kepada aktiviti itu? Alright? Or else dua perkara lah yang akan berlaku. Satunya rugilah kita. Teknologi yang ada pada tangan kita ni canggih. Tapi kita hanya guna the very basic level. Right? So that is an example of what we meant by dekat substitution level, penggunaan teknologi hanya untuk mengambil alih, hanya untuk bertukar medium sahaja. Daripada the traditional paper and pencil, sekarang kita menggunakan laptop, kita menggunakan devices, kita menggunakan computer lab untuk student kita menaip, tetapi dari segi requirement of the task, right, the challenge of the task itu tidak ada banyak berubah ataupun tidak ada langsung perubahan. Alright, that is substitution level. That is penggunaan teknologi pada level yang paling basic, which is the substitution level. Alright, again, I emphasize that it is not wrong to do that, tetapi kalau boleh kita naklah meningkatkan lagi penggunaan teknologi itu supaya student kita in the long run boleh menggunakan teknologi ini lebih efisien dan membantu mereka belajar dengan lebih efektif. Alright, so that is level 1. Okay. Level kedua ialah augmentation. Augmentation ini adalah atas sikit daripada substitution. Sekarang ni kita dah boleh menggunakan Microsoft Word untuk buat karangan tadi tu. Alright? Oleh kerana Microsoft Word ada features-features lain yang di dalamnya, kita membenarkan student kita menggunakan those features to add value kepada proses mereka melakukan menulis karangan tadi tu. Alright? Teknologi add something to the learning process beyond the convenience. Alright? Contohnya kalau kata-kata kita menggunakan karangan tadi itu, improve their writing through the tools yang ada di dalam Microsoft Word. Contohnya boleh menggunakan thesaurus, boleh menggunakan spell check, dan sekarang ni bila kita tengok di dalam Microsoft Word ada dictation, mungkin boleh menggunakan dictation untuk nak menambah nilai lagi kepada proses mereka mengarang. Tapi penggunaan feature saja. Dari segi the task itself, the requirement of the task itself masih tidak berubah. Masih lagi instructionnya tulis 100 perkataan karangan untuk tajuk ini. Right? That's about it. Right? Tetapi sekarang ni oleh kerana adanya teknologi di tangan mereka, contohnya Microsoft Word tadi tu, right? Dan adanya features-features yang di dalam Microsoft Word yang mereka boleh gunakan, maka proses penulisan itu mungkin sedikit berubah. Right, macam saya katalah, kalau dalam Microsoft Word ada dictation, kalau katakan student kita tu memang dia menulis lambat, ya, dia ada masalah dalam penulisan dan sebagainya. Hari ini dia boleh bercakap, dia boleh dictate kepada Microsoft Word dan Microsoft Word yang akan menuliskan karangan itu untuk dia. Right, dan lepas tu dia boleh check dan sebagainya lah, kan? Tetapi dari segi the requirement, the academic requirement, the thinking requirement of the assignment masih lagi tak berubah. Masih lagi please write 100 word essay dan sebagainya. Right? But at this level, the addition of the features itu tadi mungkin membolehkan student-student kita melakukan proses penulisan itu dengan lebih efisien dan lebih efektif. Right? So itu adalah level kedua. Right? Level ketiga, level pertama dan level kedua ini adalah level penggunaan teknologi yang sering dilakukan di dalam bidik darjah. Alright, kalau kita tengok kan, kalau kita tengok dengan teliti cara kita menggunakan teknologi di dalam kita mereka bentuk aktiviti-aktiviti di dalam bidik darjah, kita akan dapati paling banyak kita menggunakan teknologi di level 1 dan di level 2. Secara orang kata secara naturalnya. Alright, secara naturalnya bila cikgu beri assignment pada student menggunakan teknologi dan sebagainya, it is always at that level. Because kita tidak mengubah pun requirement ataupun kita tidak mengubah pun the schema, the dynamics of the task. Task tetap sama. Cuma sekarang ni yang membezakan ialah kalau level 1 dia cuma menggunakan device untuk menulis assignmentnya. Kalau level 2, dia dibenarkan menggunakan device dan juga selain daripada device, aplikasi yang digunakan itu, features-features di dalam aplikasi itu boleh digunakan untuk membantu dia menulis dan sebagainya. Right? But again, basicnya, basic requirement of the assignment tidak berubah. Right? Bila masuk ke level ketiga, modification,
I rasa dengan perkataan modification itu sendiri kita dah memberi kita gambaran bahawa dekat sini akan berlaku sedikit modifikasi dari segi the task requirement. Right? Baru kita boleh panggil orang kata modification. Kalau tadi kita kata, okay, tulis 100 perkataan, patah perkataan on your vacation, your weekend atau whatever, right? Level 1 and level 2 itu setakat itu saja instructionnya. But when it comes to level 3, bila kita kata modification, now kita melihat teknologi ini boleh digunakan ataupun boleh melakukan banyak perkara lain lagi. Right? Jadi contohnya design teknologi is used to design interactive and dynamic task. Menambahkan lagi interactivity dan task yang lebih dynamic. Right? Jadi tidak lagi just tulis 100 patah perkataan ya untuk karangan ini, mungkin kita boleh tambah, right? Menulis 100 patah perkataan untuk audience, untuk para pembaca pada peringkat tertentu contohnya. Right? Kalau kita menulis cerita tentang kejadian ataupun your weekend, cuti hujung minggu anda kepada audience, contohnya budak-budak sekolah tadika ataupun kepada kawan-kawan yang tinggal di Australia. So we are adding a new element yang akan bukan memaksa lah, yang akan memerlukan student kita itu bila dia menulis is no longer direct substitution macam tadi. Bila dia menulis ni dia kena fikir, if I'm going to write for somebody in Australia, what kind of thing should I put in? Alright, jadi modification ini lebih melihat penggunaan teknologi oleh kerana features-features di dalam teknologi yang kita guna hari ini, banyak features yang boleh menambah interactivity dan sebagainya. Jadi task yang kita create, task yang kita reka bentuk, yang kita create for the students will require the students to use kebanyakan daripada features yang ada. Alright, so teachers shift focus, same writing task tapi perhaps to be more collaborative. Kalau contohnya kan tadi macam kita kata target audience. Lagi satu cara kita boleh menambah nilai kepada penulisan student kita tadi tu dengan adanya penggunaan teknologi, kita boleh menjadikan tulisan itu satu exercise yang bekerjasama, a group work, a collaboration work. Alright, jadi contohnya kalau kita ada sekarang ni, kalau melalui Delima kan, kita ada aplikasi-aplikasi yang online di dalam Delima. Google ke, Microsoft ke, Apple ke, it is online. Jadi bila online ni maknanya ada opportunity untuk students kita berkolaborasi. Right, jadi kalau the requirement, bila kita modify the requirement of the task, instead of just writing sendiri-sendiri, seperti biasa macam dulu-dulu, alright. Sekarang ni you are not going to be writing on your own, tidak menulis sendiri-sendiri, tapi you akan bekerjasama dengan kawan you, mungkin di kelas sebelah ataupun mungkin di sekolah di negeri yang lain ataupun mungkin dengan pelajar sekolah di negara yang lain. Alright. So teknologi membolehkan kita melakukan itu semua sekarang ni. Jadi why bila kita mereka bentuk exercise, bila kita mereka bentuk aktiviti pembelajaran untuk student kita, tidak ada lagi limit just doing things within your classroom. You can now actually expand untuk include aktivitis-aktivitis yang boleh membawa ke classroom di luar daripada classroom. Contohnya lah With modification, technology allows for significant task redesign. So that same essay is now a blog post. Students are doing research online, editing on a shared document, and publishing to an authentic audience. It is no longer an essay. It is an article crafted for the world. Itu contohnya. Sebelum ni, bila kita menulis hanya untuk tatapan cikgu, untuk dibagi markah. Alright? Bila kita pergi ke augmentation punya level 2 tadi tu, kita menulis menggunakan teks, menggunakan features-features di dalam teknologi yang kita gunakan, tetapi masih lagi audiensnya untuk guru. But when it comes to modification, now kita melihat kepada kebolehan teknologi membantu kita ataupun memberi student kita ruang untuk menulis betul-betul, contohnya untuk audience yang sebenar.
authentic audience. Macam kita kata tadi lah, sekarang ni kita nak menulis karangan ini, cerita tentang you punya weekend, hujung minggu you, tetapi bukan untuk cikgu saja tengok, tetapi akan dibaca oleh pelajar-pelajar lain, mungkin daripada kelas sebelah, daripada kelas sekolah sebelah, daripada sekolah di Penang, you duduk di KL, sekolah di Penang, ataupun daripada dibaca oleh student-student daripada luar negara. Alright, so now the requirement, kita menggunakan teknologi untuk memberi ruang kepada student kita betul-betul berkarya. No longer is just for grades, but tetapi a real feeling of writing supaya orang lain juga boleh membaca. Right? So that is at the modification level. And the final one is redefinition. Redefinition ini betul-betul melihat menggunakan teknologi yang ada untuk transform the learning activity itself. Contohnya, kita masih lagi cerita tentang buat karangan ni. Right? Buat karangan 100 patah perkataan bercerita tentang kita punya weekend. Tetapi at this redefinition level, task itu sudah tidak lagi berada di tahap itu. Maybe the requirement sekarang ialah menggunakan teknologi yang ada, is contohnya menggunakan PowerPoint, you create a presentation of your weekend. Right? Jadi bukan lagi hanya di dalam bentuk tulisan, tetapi juga di dalam bentuk tulisan dan juga other media yang boleh dibawa bersama untuk menceritakan tentang percutian ni pada hujung minggu. Menggunakan Sway for example. Right? You boleh create a very interactive presentation menggunakan 100 patah perkataan tadi juga, alright, tetapi the outcome adalah di dalam bentuk yang berbeza, bukan lagi di dalam bentuk hanya tulisan yang flat, tetapi now you can add a lot of other things. Boleh dimasukkan media-media yang lain, boleh masuk gambar, boleh masuk video dan sebagainya. Right? Jadi di redefinition level ini kita mengajak student kita untuk berfikir, untuk challenge their mind. Alright, bagaimana boleh kita pertontonkan ataupun tunjukkan kita punya weekend ini, as an assignment kepada orang lain, alright, di dalam bentuk yang lain. Alright, penulisan tadi masih ada. Kalau kita contohnya nak menghasilkan video berkenaan dengan weekend kita tadi tu, masih perlu penulisan dari segi skrip, masih perlu penulisan daripada description ataupun narration dan sebagainya. Jadi task penulisan itu masih ada. Cuma dengan adanya teknologi membenarkan kita challenge our students to actually think out of the box. Instead of just writing, now you are actually having the opportunity to display talent kita dengan menggunakan penceritaan yang cantik, menggunakan gambar dan sebagainya. Alright, so again, teknologi yang ada di tangan kita ini, especially kepada pendidik, boleh kita gunakan dalam berbagai tahap, at many different levels. Alright, terpulang pada kita untuk mereka bentuk aktiviti pembelajaran yang menggunakan teknologi ini at what level that you want. Alright, macam saya kata tadilah, kemungkinan pada awal-awal persekolahan, mungkin substitution level is good enough. Alright? Tetapi as I said, untuk kita memastikan student kita grow in terms of cara dia berfikir, cara dia menggunakan teknologi dan sebagainya, maka aktiviti pembelajaran kita juga harus berubah dari segi tahap penggunaan teknologi itu sendiri. So to me, penggunaan SAMR model ini adalah satu kerangka yang boleh kita gunakan sebagai guru, boleh kita gunakan untuk tanya diri kita sendiri. When I assign atau bila saya reka bentuk pembelajaran ini, aktiviti pembelajaran ini untuk student, dan saya nak menggunakan teknologi, alright, tahap mana yang kita gunakan? Adakah kita menggunakan teknologi untuk aktiviti ini di tahap 1, tahap 2, tahap 3 ataupun tahap 4? Right? Dan saya harap akan ada progression lah. Janganlah kita, seperti saya kata tadi kan, janganlah kita hanya berada di tahap 1. Right? Kadang-kadang nampaknya canggih penggunaan teknologi kita tu, tapi actually bila kita teliti, it is actually just substitution. Contohnya Minecraft. Minecraft ni sangat popular ya sekarang ni dengan future ready skill dan sebagainya. Right? Tetapi
penggunaan Minecraft itu sendiri, you kena tanya diri you. Adakah you menggunakan Minecraft ini memberi impact kepada students you, your way of thinking? Right? Saya pernah tengok exercise yang dibuat dengan Minecraft. Again, it is not wrong ya. Pada awal penggunaan Minecraft itu untuk bagi praktis pada student menggunakan benda-benda dalam Minecraft tu mungkin aktiviti ini sangat sesuai. Tetapi macam saya katalah, janganlah gunakan aktiviti ini sepanjang masa sampai habis sekolah aktiviti yang sama. Right? Saya pernah tengok aktiviti satu di mana guru menyediakan worksheet mathematics ya. Dan bila you solve the mathematical problem tu dan ada gambar, katalah gambar bendera Malaysia. Alright? Jadi bila you solve mathematical problem tu, you akan warna di bendera Malaysia tu. Alright? Dan dengan dia menggunakan Minecraft. Tetapi penggunaan Minecraft itu hanya pelajar perlu transfer gambar yang telah diwarnakan di dalam kertas tadi tu, gambar bendera Malaysia itu, dia hanya perlu transfer the same thing ke dalam Minecraft. Right, so you membina bendera Malaysia itu based on apa yang dibuat di dalam worksheet tadi tu ke dalam platform Minecraft. Right, jadi again, nampak canggih kita guna Minecraft kan? Tetapi actually it's just, the activity is just at the substitution level. Right, jadi again it's not wrong, but again do not stay there forever. Cari jalan di mana bila kita reka bentuk aktiviti untuk student kita, dia akan bergerak daripada mula-mula kita guna hanya untuk substitution, tapi harap-harapnya di akhir student kita akan menggunakan teknologi di tahap yang lebih tinggi, yang memerlukan mereka berfikir, yang memerlukan mereka menggunakan kreativiti mereka untuk menghasilkan sesuatu benda, you know, those kind of things. Alright, so again, penggunaan teknologi digital transformation di sekolah sedang berlaku dengan pesatnya, alright. Cuma kita nak orang kata put a little bit of caution supaya kita tidak hanya menggunakan teknologi untuk benda-benda yang mudah, alright. Kita nak kalau boleh anak-anak kita di challenge dengan adanya teknologi, mereka boleh menghasilkan, mereka boleh menjadi inventor, boleh menjadi creator instead of just user. Right? Jadi saya harap dengan perkongsian saya dengan SAMR model ini, kalau pada guru-guru yang belum pernah melihat lagi SAMR model ini ataupun belum pernah dengar lagi tentang ini, banyak artikel-artikel yang ada di internet mengenainya, boleh continue to explore. Tapi pada saya, ini adalah satu kerangka yang sangat mudah kita gunakan untuk memastikan bila kita menggunakan teknologi di dalam kelas, ia ada impak kepada kemenjadian murid di tahap yang lebih daripada just substitution level. Alright, jadi dengan itu saya mengucapkan terima kasih kerana diberi ruang untuk berkongsi sedikit maklumat tentang SAMR model ini, dan saya harap ia memberi manfaat kepada guru-guru yang di luar sana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.